Hai guys, jangan lupa subscribe, like, and share ya. Thank you. Dun sana iko nabonyo bini idaman. Idaman ba? Ayo, pas laki awi, kopi tibo. Iko namonyo pi unyuy. Urang lalok menelantang, inyo lalok menungkuy. Urang suko makan kara, inyo suko makan tungkuy. Baa ko baranyo leswi karena acok di unyuy. Apa saran untuk bujang-bujangku supaya mendapat bini yang idaman? Supaya diknya bahagia. Bahagia. Oh, itu gampang nyoy. Ada. Ambo anjurkan kepada laki-laki dan alun dapet bini, khusus untuk laki-laki na merendo tagang. Iya. Jalapuk lah kayaknya. Yo. Ampe ciri-ciri mencari bini nan bagus supaya hidupnya nak bahagia. Sampai dan pertama atau apa? Nan pertama carilah bini nan mandiri. Nan mandiri, santai macam itu ya. Yang kedua? Nan kedua carilah bini nan santiang menjaga anak. Di rumah saya kelajuannya. Yang ketiga? Nan ketiga carilah bini nan batu-batu mencintai suami. Harus itu Mak Pono. Nan kampe ku apa? Nan kampe, usahakan nan ketiga-tigonya indak saling kenal. Itu sama Mak Pono sama bini cek lain. Sudahlah.